One suspect was shot and killed, 2 were arrested, 3 rifles were recovered. Kweziphala phambili kwiindaba zethu ngokuhlwanje abakwantsasana bachophe ezithendeni zabarhanelwa emva kokuphangwa kwemoto ethutha imali eSprings ekuruleni phezolo. Simkhokhela imali yakhe yonke cash ayikho esele imali yakhe. So mayeganga ngengane ngwalala nengane yakho wena. Lifulathele ibheyili yalo igqirha elityholwa ngokudlwengula abakhwetha balo kwinkundla kamantyi yasemahlabathini olundi KwaZulu Natal. Let's have a look at this. Oh, Shalulile so generously passes it on to Mkhulise. Mamelodi Sundowns izaqobisana ne-Bumamuru neliqela laseBurundi kumdlalo we-CAF Champions League. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwanje andaba indodwa ndaba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Abakwantsasana basezithendeni zabarhanelwa aboyanyaniswa nesiganeko sokuphangwa kwemoto ethutha imali nesenzeke eSprings kwiMpumalanga phezolo okuze emva kokuba amapolisa ekwazile ukusabela ikhwelo abafumana abanye babarhanelwa kuwola wendlela M1 phezolo nalapho kubekho udubulwano olukhokelele ekubulaweni komnye wabarhanelwa ze kwabanjwa ababini. Uphango lwemoto ethutha imali lwenzeke eSprings ekuruleni phezolo. Kodwa kwiiyure ezintathu emva koko abakwantsasana bakwazile ukusezela umkhondo ngempumelelo nalapho ziye zanqoza phakathi kwabo nabarhanelwa kuhola wendlela M1 cebukuhle Gold Reef City nalapho kubulewe umrhanelwa omnye ze kwabanjwa isibini. The CIT heist took place at around 5 o'clock in the afternoon in the Springs area. By 8 o'clock, our police officers had traced and tracked down these particular suspects on the M1 South. A shootout ensued. One suspect was shot and killed. 2 were arrested. 3 rifles were recovered. Abakwantsasana bazingomba isifuba besithi bayayiphumelela imfazwe yokulwa lo mkhwa wokuphangwa kwemoto ezithutha imali kweli. We are disrupting these highly organized and sophisticated criminal networks that are involved in a spate of aggravated robberies throughout the country, including your cash and transit heists. Ukanti nemanyano yamapolisa iPop Crew iyanqwala ukuba abakwantsasana benza umsebenzi omhle ekulweni olulaphulo mthetho. We highly commend the actions that have been taken by our law enforcement officers in catching transit heists across different parts of the country. We do agree with the Minister that there should be more intelligence-led operations in ensuring that this trend does not continue. Uphando laseGauteng lelona lisatshotshe entla kulwaphulo mthetho lokuphangwa kwemoto ezithutha imali kweli. Umkomishinala amapolisa eMpumalanga uNjengele Simakaleng Manamela usungule igqiza labezomthetho elizawuphanda iziganeko zodubulo ezithabathe olunye unyawo kweli phondo. Sithetha nje balithoba abantu esele bebulewe kwisithutyana esingephi kwiindawo zentselo eziquka iBushbuck Ridge kanyamazana naseDan Donald eMpumalanga. Bantu lababili bashona kwathi labalishumi nesihlanu balimala ngesikhathi amadvodza labekahlomile ahlasela indzawo yecisha koma kanyamazane ngaphandle kwembombela. Lokhulumela amaphoyisa aseMpumalanga Brigadier Salve Mohlala uthi inhloso yalokudubula lokufana naloku ayatiwa. Kanti ke lolu dzaba selifakelwa tibuko. Utyelelo Lieutenant General Simakaleng Manamela usukumise ithimba lebaphenyi lelizobukana nale ndaba lezi zokwedubula kakhulukazi kuma-tavern. Siyathemba ukuthi sizawulandela umkhondo. Takhamuti setiphila ngekwesaba. Thuke kakhulu sesiyasaba nje nekulala onke malanga dibhama sathi ukuthi kwendakalani la ngaphandle. Kuyasabisa because asathi ukuthi labantu labadubulile bebafuna yalaphaya o vele bathagetha lama-tavern njengoba bebenda kuletinye tindzawo. Kuliqiniso ukuthi bantu kufanele basabe ngoba abadi ukuthi kusasa ngubani la ngabasengodini
kodwa thine simtimba lo sebenzisana nemaphoyisa lomele emphakathi emangweni si khutsata kakhulu ukuthi bantu abaphephe babeke kuphepha kwabo phambili. Kusethe ngisho munye umsola loboshiwe kusukela kuqala letigameko tekudutshulwa kwebantfu emathaveni. Etindzabeni tetfu ku Channel 163 lotiletselwa iNewsroom Africa ngingumweli Masilela kaNyamazane eMpumalanga. Lislahlile isicelo sokufaka ibail igqirha elineminyaka engama-33 elityholwa ngokudlwengula amantombazana amathathu ebeluwaqeqeshela ukuba ngamagqirha. Eli gqirha livele enkundleni kamantye emahlabathini olundi kwiphondo laKwaZulu Natal namhlanje. Livele enkundleni kamantye igqirha elinama-33 eminyaka nalapho lisikhabile isicelo salo sokufaka ibail. Le ndoda etyholwa ngokudlwengula amantombazana amathathu ebiwaqeqeshela ukuba ngamagqirha nawo kutyholwa ngelithi yawaselisa utywala yawatshayisa necuba eluluhlaza ngaphambi kokuzithabathela ngolunya kumhlaba ongezantsi. Abazali balugcebevu ngumsindo yaye bamemelela kurhulumente ukuba angenelele kwimeko ezilolu hlobo. Manje mayeselala nengane kababa ngaphandle ukuthi simkhokhele imali yakhe yonke cash ayikho esele imali yakhe. So mayeganga ngengane walala nengane yakho wena uyizala. Mina nje ngelami side nabafowethu lapha ekhaya kithi ngibatshelile. Mina nje isentence ngiyalifuna kuye angaphumi la ngaphakathi mayiphuma ngaphakathi nathi sizinsizwa ngoba uxhaphaza imizi yobaba. Igciwane ahamba nalo asilazi. Izifo zocansi anazo asizazi. Ingane siyayihlina phansi phezulu nodokotela thina. Ngifisa uhulumeni angenelele lapha ngoba nathi besibethemba laba abalaphi bendabuko kanti bona baxhaphaza thina. Ukanti uluntu lwasemahlabathini luthi lufuna ingalo yomthetho idlale indima yayo. Uma kusuka izingane zihamba ziyothwasa khona noma kusuka noma uluphu uhlobo lomuntu ayodinga usizo kubo bese kuba uyena owenza into wrong. So siyafisa ukuthi umthetho uthathe indawo yawo udlala indawo yabo uwenza isibonelo njengoba bayisibonelo emphakathini babantu bokuqala uma ufika nje ubuza ukuthi ubani umuntu omelaphi kule ndawo bonke abantu basuke bazi ukuthi hamba kwasibanibani. Umtyholwa uza kuvela enkundleni kwakhona ngoNovemba walonyaka. Wayesakubanga usekela mphathiswa wemicimbi yezangaphandle kweli umnumzana Aziz Pahad uchazwe njengenkokheli engumzekelo. Eliqala lomzabalazo lisweleke izolo lineminyaka engama-82. Upahad ukhunjulwe ngegalelo lakhe kwimigaqo-nkqubo yeli yangaphandle kwanokugaya inkxaso yamazwe angaphandle ekulweni urhulumente wengcinezelo. He served the country as the first deputy minister for Department of International Relations of Foreign Affairs from 1994 until 2008. He's one of the longest serving deputy ministers. But before he was deputy minister, he is known for his contribution to the struggle for freedom. So he is a freedom fighter, an erudite, a diplomat for our country. He, of course, in relation to the ANC and the Freedom Charter, believed that we needed, from the overthrow of apartheid, to advance in terms of what we call the national democratic revolution to ensure the equality of our people. Umongameli Cyril Ramaphosa umchaze uPahad njengenkokheli ehloniphekileyo nombono ohlanjiwe kwimiba yobudlelwane namanye amazwe. Uza kubekwa kwikhaya lakhe lokugqibela ngomgqibelo kwisifihlo saseburhulumenteni. Senibulise kwakhona kwinqaku lethu lokuqala sithe abakwantsasana bachophe ezithendeni zabarhanelwa emva kokuphangwa kwemoto ethutha imali eSprings ekuruleni phezolo okuze emva kokuba amapolisa ekwazile ukusabela ikhwelo abafumana abanye babarhanelwa kuwo la wendlela M1 nalapho kube kudubulwano olukhokelele ekubulaweni komnye wabarhanelwa sekwabanjwa ababini. Kanti abantu baphefumle ngelinqaku kwiqonga lethu leWhatsApp. Lezi imoto asikade amasotsha sengadla imali eningi ukuthumela imoto yodwa amasotsha ilandele lezi imoto lezi angiboni ngempela ayekade amasotsha lezi imoto lezi. Ndicimba mna urhulumente fanele bathathe amabujoni ngoku alokho egade ezi moto zemali ahambe nemoto ke
amajoni amsa nezimoto zemali kungenjalo imali mayihambe ngehelicopter ngoku ingahambi phansi. Amapolisi awangene kubo abantu bazisokolele izinto abazifumene bona bazithatha lula nje. Amapolisi akubo cele. Manje waqhobela izandla amapolisi ngomsebenzi wayo omhle awenzayo. Amapolisi ayasebenza. Noxa ke mhlawumbe sobanye kwamabala ngamanye amaxesha. Akube khona imoto ezincane esikhothayo kule moto ezithwala imali, ingaba ngaphambili ngaba ngemuva ngoba amapolisi wahamba ku freeway uhamba ibanga elithi ungazange wabona sakhangeza ama-20 rand nama-10 rand elokishini. Uzonwabise Samuel Makhinqe uthi makubanjwe abantu umthetho mawungasiyekeli ngoba izigilamkhuba ziyazenzela nje kweli lizwe. Trese George ethemba lethu. Madlelanga Masinqe iphonyana uthi imisebenzi engekhoyo kweli ingunobangela wolwaphulo mthetho. Sindo kuhle pheke ehlathini uthi msasazi inalo unyawo lwemfene phakathi lena into onogada benza ideal nezizikrelemnqa. Urhulumente makangenelele ngokwakhe ezimoto zemali zikhatshwe ngamajoni. Bukela ungaphefumla kwimixholo yethu sebenzisele nombolo ka-WhatsApp nengu-071 670 2548. Mongameli Cyril Ramaphosa nenkulumbuso yaseLesotho bavumelene ngamxhelomnye kuba la mazwe aza kuncedisana kuhlangabezana kwezamandla namanzi. Ezinkokheli zikuthethe oku ePitoli namhlanje ngethuba zisungula ngokusesikweni ikomishoni yozakuzelwano zatsho zibhengeza eminye imiba engumcelimngeni ajamelene nayo la mazwe mabini kwiinkalo ngeenkalo. Esamkela inkulumbuso yaseLesotho umnumzana Samuel Matekane, umongameli Cyril Ramaphosa uthe uMzantsi Afrika ukulungele ukutsala ngaxhadi linye neLesotho ukuqinisekisa ukuba yimbali into yokushokoxeka kwezamandla namanzi kula mazwe mabini. South Africa is keen to work with the Kingdom of Lesotho on the 4 proposed renewable energy projects that you sent an envoy to come and present to us here in South Africa. Watsho ebamba ngazibini kwiLesotho ngokubambisana ukuqubisana nemeko yabembimgodi abangekho semthethweni. We welcome the commitment of the government of Lesotho to cooperate with South Africa to deal with challenges of illegal mining in our country. Such activity carries a great social and economic cost for our people on both sides. Ebamba ngazibini kuMzantsi Afrika ngokutyikitya isisivumelwano sentsebenziswano, inkulumbuso ithe esi sisiqalo esiza kuzala amathokazi kwimiba ngemiba. The DNC will accelerate stronger cooperation in critical areas such as migration, trade, clean energy, water resources, infrastructure development, transport, agriculture, mining, digital technologies, and defense and security, among others. Esi sivumelwano sityikitywa kanye xa abemi baseLesotho beza kwenjenjeya ukuya kuvota ngomso. Kananjalo iLesotho ibhiyozela amakhulu amabini eminyaka lathi lasekwa elalizwe. Wayesakubanga umongameli weli umnumzana Jacob Zuma uchazwe njengommangalo esebenzisa gwenxa inkqubo yomthetho ngenjongo yokuziphindezela. Ukuthethwe ligqwetha lentatheli uKaren Mon namhlanje enkundleni yezibheno eBloemfontein eFreystata. Igqwetha likaMon beliphikisana nesigqibo esachitha ukutshutshiswa bucala kukaMon nomtshutshisi kwityala lentengo yezixhobo umnumzana noDowner. Ngo-Agasti walo nyaka inkundla ephakamileyo yakhupha umyalelo othintelo kaZuma ukuba aphinde athabathele esi sibini amanyathelo omthetho. Owayefudula engumongameli weli umnumzana Jacob Zuma wafunga ngelithi uzakulwa kube mdakisali kuphathelene nokubhangiswa kokutshutshiswa bucala kwentatheli uKaren Morgan nomtshutshisi we-Armsdale uDowner kwizimangalo awayesifakile ngakubo. Namhlanje kohlisenwe kusonyuswana ke enkundleni yezibheno ngesigaba sika-Section 1803 apho bekugangathwa phezu kwefuthe isigqibo senkundla ephakamileyo esinokuba nalo ngakuZuma. Amagqwetha wabamangalelwa aphikise ngelithi okaZuma woyisakele ukuthi thaca ubungqina obubunisayo ukuba isigqibo senkundla singanefuthe libi ngakuye.
kodwa amagqwetha akhe athe esi simangalo siphathelene nokutyholwa kwakhe ngokusebenzisa gwenxa inkqubo yomthetho ngenjongo yokuziphindisela, nto leyo athe asiyonyani. For you to sustain the theory that this is an abuse of process aimed surreptitiously at delaying the criminal prosecution, you have to accept the myth that there is a connection between this litigation now that we're doing and that criminal case. There isn't. The only link between those two is Mr. Downer. Now, so the myth is that Mr. Downer is indispensable. Mr. Downer is the only prosecutor in this whole country who can conduct the criminal prosecution. If you disabuse yourself of that myth, the entire thing falls. Igqwetha likaDowner lithe uZuma akanagunya lokuzikhethela umtshutshisi. The simple fact is that Mr. Zuma does not have the right to prescribe who may or may not prosecute him. That's the law for everyone. Ngelixa umnumzana Thembeka Ngcuka Ithobo ligqwetha likaMaughan emile kwelokuba uZuma uxa impindezelo. Mr. Zuma is in fact engaged in a cynical manipulation of the legal system. That is truly what is going on here. Because sometimes the term abuse masks what is truly happening. We are talking about a cynical manipulation of a legal system. Amagqwetha kaDowner noMaughan afuna kuphume umyalelo weendleko zenkundla ngelithi umjikelo wezimangalo zakutshanje zikaZuma azinasihlahla yaye zibeka izityholo zokukhetha icala kwenkundla isigwebo kule nyewe sisankonyiwe. Mamelodi Sundowns ujonge ngabomvu umdlalo wayo womlenze wesibini we-CAF Champions League wangoMgqibelo nalapho iza kungquzulana neqela laseBurundi i-Bumamuru kwibala iLucas Moripe Pitoli ngentsimbi yesithandathu malanga. I-Brazilians zigqaleshe ukuphumelela indebe ye-CAF Champions League ityeli lesibini nanjengoko zizityelitheko apha ekhaya. Abafana bestyle baphulele amasaka iStellenbosch FC ngamanqaku amathathu kwelinye phezulu kumdlalo we-DSTV Premiership, nto leyo ethetha ukuba eli qela lasepitoli alikabethwa kwimidlalo engama-32 edlulileyo. Elo ke lirekhodi elitsha kwibhola ekhatywayo kweli, kwaye umqeqeshi weli qela uRulani Mukwena ubothulele umnqwazi abadlali bakhe. Shalulile so generously passes it on. I just want to congratulate everyone involved, from Motsipe family, president, chairman, to the fans, the supporters, and then to this incredible group of players and the technical staff. Kodwa ke lo kaMukwena uthi onke amehlo ngoku ajonge kumdlalo wabo wangomgqibelo womlenze wesibini we-CAF Champions League nalapho beza kujijisana neqela laseBurundi iBumamuru kwibala iLucas Moripe ngentsimbi yesithandathu malanga. Kokuma ke sijonge imidlalo ye-DSTV Premiership ngomso iMoroka Swallows iqobisana neqela lamaZulu ngecala emva kwentsimbi yesixhenxe ngomgqibelo lidabi laseKapa. Cape Town City iqobisana neCape Town Spurs ngentsimbi yesithathu. iPolokwane City iqobisana neRoyal AM ngecala emva kweyesihlanu, kanti ngecawe mnye umdlalo iTS Galaxy iqobisana neRichards Bay ngecala emva kwentsimbi yesithathu. Kanti uThabile Makhaphela selengqangile neMozulu. Nkosi ke Madikela apha edeskeni yakho yendaba ndiyakubulisa ke mbukeli wami apha ekhaya ndikwamkela kaloku kuleke idesika yeMozulu. Mna igama lami ke ndikuThabile uMamthembu qhudeni ungoza wakwaMakhaphela bethuna masijongeni nantsi iMozulu. Phaya ke phondo lasebupakalone umuntu omndantsane ngeshumi nje likhatshwa sisithoba licwele kamandi ke emzontsini kwasekuseni ngomso futhi ngorhatya kwalapha eMpumalanga eGqeberha lishumi nje libe nesibhozo. Nanso ke imeko phakwa laphondo lase-Free State eBloemfontein ngamashumi 24 lizwe lakamandi imzontsini lazulu kwakhona ngorhatya futhi kusenjalo phaya eSasolburg ngamashumi 2 nje ekhatshwa sesithathu. Nanso ke imeko phaya ephondweni laseGauteng eJohannesburg ngamashumi 21 lihle kakhulu kwabukela licwengile futhi izulu yonke imini ngomso kanti kuyafana futhi naphaya eVereeniging ngamashumi 2 nje abe nesine.
zebenjenje ke phaa kwela phondo lakwaZulu Natal eThekwini ngo-20 degrees osibekele kwasekuseni ngomso futhi ngorhatya mbukele kwalapha kwaZulu phaya eMgungundlovu ngamashumi nje ekhatshwa kaloku sesasibini ngamafu nje angephi. Nanso ke Imozulu phaya eLimpopo ePhalaburwa ngamashumi nje kuphela zezo ntshiza ke mbukelo wami zemvula kwasekuseni ngomso kwaphaya futhi emini ePulukwane ku-20 degrees nayo sasibekele. Ukanti ke nimeko phaya kwela phondo laseMpumalanga eMbombela ngamashumi nje ananye ekhatshwa futhi ke emzonzulu ngabathonsi emvula yonke intseni ngomso ngorhatya futhi kusenjalo kaloku phaya kooSekunda ngo-22 degrees ozolileyo. Benjenje phaya eNorthwest eMahikeng ngamashumi nje abenesithandathu kucoke kamandi kwakhona phaya imini ngomso kusafana kunjalo futhi eRustenburg ngo-25 degrees ngamafu nje qabaqaba kwasekuseni. Nanso ke Imozulu phaa kwela phondo laseNorthern Cape eKimberley ngamashumi nje abenesihlanu futhi intlela Imozulu kwasekuseni ngomso futhi iqhube yonke imini kwaphaya ko-Uphango neziphaluka ngo-30 degrees akabi kwahlaba. Nanso ke mbukela imeko phaa kwela phondo lasentshona koloni eKapa ngamashumi nje khatshwa sesathathu kucwengile kwasekuseni ngomso nanso futhi ke kasiqukubela siyivala kaloku Imozulu ngeGeorge ku-20 degrees uzolile. Itsho ke bethu nimeko apha kweyam desika Imozulu mna ndikuthanda kangaka xesha limyoli. Ngawufumana la manqaku kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Iindaba Zethu 163 kamnandi.